Di'ak maluk telespetadores GMN TV no rona-na'in Rádiu FM. Ba epizódiu dala ida-ne'e ita halo iha Parókia Santo António Motael. Tema ba dala ida-ne'e, Jesus nia liafuan ne'ebé dehan, imi haree didi'ak bá, atu ema keta lohi imi. Ita foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 21, versíkulu 5 to'o 19. Mai ita lee hamutuk Evanjellu, hafoin ita halo reflesaun hamutuk. Iha tempu ne'ebá, judeu balun hateten katak, ema sira hafutar templu ho fatuk mesak furak, hodi hasa'e buat furak ba Maromak. Jesus lia-tun ba sira dehan, loron sei to'o. Iha loron ne'e, sasán tomak ne'ebé imi haree daudaun sei lakon mohu. Fatuk ida sei la hela iha fatuk seluk nia leten. Ema sira-ne'e husu ba Jesus, Mestre, bainhira loos mak buat hirak-ne'e sei mosu mai? Sinál ne'ebé mak hatudu katak buat ne'e besik ona? Jesus lia-tun ba sira dehan, imi haree didi'ak bá, keta husik ema lohi imi, basá ema barak sei mosu mai hodi ha'u-nia naran hateten, mak ha'u, e ida-ne'e tan, tempu besik ona. Imi keta tuir sira. Bainhira imi rona ema ko'alia kona-ba funu, kona-ba revolusaun, imi keta ta'uk. Buat hirak-ne'e hotu sei sai duni nune'e uluk. Maibé, ne'e la'ós katak rohan mak ne'e ona. Jesus dehan tan ba sira, povu ida sei hamriik funu hasoru povu seluk, reinu ida sei hamriik funu hasoru reinu seluk, rai sei nakdoko maka'as. Iha fatin barak, ema sei hamlaha, moras peste sei mosu. Buat ne'ebé halo ta'uk ema sei mosu mai. Sinál boboot sei mosu iha lalehan. Maibé uluk liu buat hirak-ne'e hotu, ema sei kaer imi, dadur imi. Ema sei duni sai imi, sei lori imi ba sinagoga, ba kadeia. Ema sei dada imi to'o liurai no ema-boot sira oin, tan ha'u-nia naran. Iha oras ne'e duni, imi sei iha biban tebes atu bele fó sasin. Ne'e duni, imi lalika hanoin resin iha imi laran atu saran an oinsá. Ha'u sei fó lian matenek ba imi. Hasoru lia hirak-ne'e, imi-nia funu baluk sira sei la tahan simu hasoru imi. Imi-nia aman sira, maun-alin sira, parente sira no belun sira, mak sei saran imi ba ema aat sira liman. Ema sei oho mate imi balun. Ema hotu sei rai odi hasoru imi, tanba ha'u-nia naran. Maibé, hosi imi-nia ulun fatuk, fuuk lahan ida de'it mós sei la monu lakon. Tan imi brani nafatin, mak imi sei soi imi-nia klamar. Maluk sira, Evanjellu ida-ne'e, Evanjellu domingu 33 ninian. Katak hela domingu ida atu ita remata tempu litúrjiku, anu litúrjiku C ninian. Maluk sira, wainhira ita atu remata anu litúrjiku, fim do ano litúrgico, ita rona Jesus Kristu ko'alia ho ema farizeu sira kona-ba fim dos tempos, fim do templo Jerusalém ninian. Maluk sira, ne'ebé iha ne'e ema judeu sira ko'alia ba malu. Ko'alia ba malu kona-ba saida? Kona-ba realidade templu, uma kreda boot Jerusalém nian. Sira ko'alia kona-ba beleza, rikusoin ne'ebé maka ema komunidade Jerusalém, ema judeu sira uza hodi halo templu boot ida-ne'e. Ne'ebé dehan katak templu ida-ne'e, ema judeu sira hafutar ho fatuk murak, ho buat mesak oioin, buat mesak di'ak, nune'e mós ema judeu sira hasa'e buat karak mesak didi'ak ba Na'i Maromak. Maluk sira, Haree ba ema judeu sira ne'ebé gaba, fó valór, ko'alia buat di'ak kona-ba templu, Jesus intervein hodi hanorin sira kona-ba fim dos tempos. Maluk sira, wainhira Jesus rona kona-ba ema judeu sira ko'alia kona-ba buat murak oioin iha templu, Jesus aproveita hodi intervein, fó esplikasaun kona-ba buat furak hotu ne'ebé sira haree ho matan, ne'e la'ós buat ne'ebé hela ba nafatin, la'ós buat ne'ebé rohan-laek, la'ós buat ne'ebé eternu. Ne'ebé Jesus dehan ba sira katak, buat ne'ebé imi haree ho matan iha templu ne'e, buat ne'ebé hasa'e hosi imi-nia rikusoin sira, buat sira-ne'e buat provizóriu. Katak, tempu ida sei to'o. Jesus, ita dehan katak profetiza ona. Katak, tempu sei to'o, templu ida be furak la halimar ne'e, ne'ebé iha tempu naruk nia laran, ema uza atu bele halo templu furak ida-ne'e. Maibé tanba templu ida-ne'e la puramente hatudu ema judeu sira-nia fiar ba Na'i Maromak. Sira ladún preokupa ho Jesus ninia prezensa nu'udar templu ne'e nia Na'i. Tanba ne'e, templu ne'e nia Na'i rasik profetiza katak templu ida-ne'e loron ida sei naksobu. Ida-ne'e fó hanoin. Templu ne'ebé naksobu iha tempu ne'ebé ema Roma sira ataka. Entaun maluk sira, ikus mai, ita dehan katak templu naksobu. Templu naksobu nu'udar sinál katak ema judeu sira halo templu, enfeita templu ho buat mesak didi'ak, buat mesak furak-furak. Maibé sira-nia laran seidauk hatene loloos sentidu templu ida-ne'e nian. Tanba ne'e, inimigu sira ne'ebé maka halo funu ba malu, hadau malu nasaun ida ho nasaun seluk, ikus mai lori mós destruisaun. Destruisaun la'ós ba buat sira seluk de'it, maibé destruisaun estraga mós buat furak ne'ebé iha tempu lubuk ida ema judeu sira harii. Maluk sira, ida-ne'e mós fó hanoin mai ita katak buat hotu ne'ebé ita haree ho matan, Jesus nia liafuan mak ida-ne'e. Buat hotu ne'ebé ita haree ho matan, inklui karreta, motór, uma didi'ak, isin ida-ne'e, rikusoin sira, buat hotu mundu nian, buat hotu iha nia fim. Ida-ne'e Jesus ko'alia ba ema judeu sira, loloos ne'e atu dehan katak, imi prepara imi-nia an bá. Nakfilak imi-nia an bá, transforma imi-nia an bá, atu labele kontente de'it ho buat ne'ebé imi haree ho matan. Maibé, hatene haree buat ruma dook liu fali ida-ne'e. Buat ne'ebé imi haree ho matan ne'e di'ak. Maibé presiza siik. Iha buat sira be imi haree ho matan nia kotuk ne'e, iha saida iha ne'ebá? Buat sira-ne'e ninia fim loloos mak iha ne'ebá? Buat sira-ne'e nia rohan loos mak ida ne'ebé la haree ho matan? Entaun templu la reprezenta templu nia an rasik. Templu ne'e atu enfeita ho osan-mean oioin, ho fatuk murak oioin. Maibé templu ne'e hatudu Maromak ninia prezensa iha komunidade ninia leet. Hatudu katak Maromak hamutuk ho nia oan sira. Hatudu katak ema hala'o nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e ho objetivu, ho oin sé ba Maromak, sé ba lalehan. I peregrinasaun iha mundu ida-ne'e, Maromak rasik sai peregrinu liuhosi Jesus Kristu, hamutuk ho ninia povu sira. Maromak akompaña sira iha sira-nia situasaun oioin. Ne'ebé ita sei hanoin, povu judeu sira la'o sai husi rai Ejitu ba rai Kanaan. Iha ne'ebá ne'e tempu ruma ne'ebé sira bee la iha, iha ne'ebá Maromak akompaña sira. Haruka Moisés baku ninia ai-toon ka ba fatuk, fatuk-lolon atu bele suli sai bee mai sira hemu. Kuandu hahán la iha, sira murmura, ikus mai Maromak fó ai-han maná husi lalehan mai atu sira han. Kuandu sira presiza na'an, Maromak haruka manu fuik sira mosu mai atu sira bele han. Ne'e sinál katak templu reprezenta Maromak ne'ebé akompaña povu ida-ne'e iha susar no terus nia laran, atu povu ne'e labele sente mesak. Tanba Maromak hadomi sira, Maromak akompaña sira, Maromak la'o hamutuk nafatin ho sira iha situasaun hotu-hotu moris ninian. Di'ak maluk sira, wainhira Jesus esplika kona-ba fim dos tempos, kona-ba templu atu remata, ita hotu hatene katak Jesus ko'alia daudaun iha ema judeu sira, sira husu: Tempu mak ida-ne'ebé? Sinál mak ida-ne'ebé? Saida mak hatudu atu ami hatene katak buat ne'ebé ita ko'alia daudaun ne'e atu akontese daudaun ona? Entaun Jesus dehan: Imi sei haree sinál oioin. Ida mak Jesus dehan katak ema sei lori ha'u-nia naran, bosok tun, bosok sa'e. Ou ha'u mak ne'e, ou ha'u mak ne'ebá. Atu dehan katak ema ida-idak hahú bosok hanesan tempu nia na'in mak nia. Balu hahú mosu iha fatin ida dehan katak nia mak Jesus. Maluk sira, ita akompaña iha tinan hira liubá. Bainhira ha'u sei remisiu, maluk barak ne'ebé fiar hodi halai ba nadodon ba. Tanba seitas balu timoroan ninian ne'ebé ha'u la temi naran, ne'ebé lori joven ida ho fuuk ngaruk bá bosok dehan katak Jesus maka ne'e. I ema remisiu sira wainhira koko Jesus ida ne'ebé sira lori bá aprezenta ba komunidade, Jesus ne'e Jesus vilán boot ida. Ne'e buat ne'e han malu loos ho evanjellu ne'e. Ne'e sinál sira be Jesus dehan ne'e balu-balu komesa mosu ona. Ema ida-idak inventa hodi dehan katak ami hasoru malu ho Jesus Kristu. Jesus Kristu foin ne'e sai husi uma ne'ebá, mai mama hela ne'e, mai hemu hela kafé ne'e. Ne'ebé buat ne'ebé Jesus dehan ne'e, ida-ne'e iha Timor hahú akontese ona. Ne'e katak sinál. Ema la fiar loos ba Jesus ida ne'ebé uluk ne'e, maibé ema komesa inventa atu hetan osan, atu hetan fasilidade, atu hetan moris, atu halibur ema halo nia servisu, sira komesa inventa dehan katak Jesus mak ida-ne'e, Jesus mak ida-ne'ebá. Maluk sira, igreja la dehan katak ha'u Padre David mak Jesus, fali ka amu bispu mak Jesus, lae. Ami ne'e instrumentu de'it atu haklaken nafatin Jesus, atu ita hotu hatene hein nafatin Jesus to'o loron ne'ebé nia rasik mai. Ida mak ida-ne'e. Hafoin sinál seluk Jesus dehan, sinál sira sei mosu iha lalehan. Tasi sei sa'e, moras peste sei kona ema. Buat aat oioin halo ema nia esperansa lakon, halo ema ta'uk, halai tun, halai sa'e. Halo ema nia laran la hakmatek, halo ema nia fiar ba Maromak mós nakdoko. Maibé Jesus mós dehan, kuandu buat sira-ne'e akontese, tasi sa'e, tasi si'ak, fitun sira mosu, loron sira komesa nakdoko, funu, nasaun ida hasoru nasaun seluk, uma laran rasik, inan-aman bobar malu, maun-alin sira bobar malu, lia-loos la iha, injustisa mak barak, buat sira sabraut tun sa'e, kaos. Iha tempu ida-ne'e, ema ne'ebé fiar metin iha Maromak labele fiar lia bosok sira-ne'e, labele halai tun, halai sa'e. Maibé hakmatek reza, hakmatek fiar iha Maromak, hakmatek tau neon, tau laran metin iha Maromak nafatin. Ida-ne'e mak buat ne'ebé Jesus dehan. Maluk sira, Jesus hakarak dehan mai ita katak, haree ba rikusoin oioin mundu nian, haree ba buat oioin ne'ebé halo ita laran metin, halo ita arrogante, halo ita foti an, halo ita loke an, hanoin ba katak buat hotu mai husi Maromak, i buat hotu sei fila fali ba Maromak. Tanba ne'e, la folin buat ida, ita loke an ho igreja boboot, ho uma didi'ak, ho motór, ho karreta, ho rikusoin oioin mundu nian, tanba buat sira-ne'e ho ita rasik loron ida sei naksobu hotu kedas. Ne'ebé tempu hotu, buat hotu-hotu sei remata. Tempu rasik sei remata, buat hotu sei to'o nia rohan. Maluk sira, sasán hotu mai husi Maromak. Sasán hotu sei remata, atu sasán hotu fila fali ba Na'i Maromak. Tanba ne'e, mai ita haree ba templu sira, haree ba igreja sira, haree ba kapela sira, haree ba ita-nia oratóriu sira, halo ita kesi ita-nia an metin ho Na'i Maromak, halo ita laran metin fila fali de'it ba Na'i Maromak, labele haksolok an ho rikusoin oioin mundu nian ne'ebé loron ida sei remata. Labele haksolok an ho ita-nia isin boot ida ne'ebé maka loron ida mós sei remata, sei destruídu. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali. Ita-nia laran metin, ita-nia templu di'ak, ita-nia kreda di'ak, mak de'it Na'i Maromak. Iha templu, ita hasoru malu ho Na'i Maromak, iha templu, ita prepara ita-nia an ba tempu ida ne'ebé buat hotu sei remata. Jesus dehan wainhira buat ida la iha tan buat seluk nia leten, iha tempu ida-ne'ebá ema fiar-na'in sira sei hetan salvasaun.